lah, ganggu aja Nih, duitnya. Di ruangan. Nih duitnya. Banyak. Upahin. Jangan luntip tuh duitnya. Iya. Ya iya, ada aja yang mama yang nyuruh gua. Eh, main peci tuh. Asik juga, sana dah. Jalan, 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 jalan. Dulu, kok jalan, tuh, jalan tuh. Tuh, Pak. Jalan, jalan, jalan. Woi, bagi kleci dong, atuh. Ntar gua ganti. Bagi kleci. Ini, ini, ini. Set, jadi gue suruh beli garam, mana orangnya ini? Jadi buset. Oh, orangnya main kelereng. Iya, dikit, dikit, dikit. Eh, siapa sih dia? Eh, iya, iya, ya, lupa, ya, lupa, lupa. Ayo, Lupa, lupa. Gue nitip anak gue nih. Ngapain? Mau ikutan. Wah, bukan, bukan, bukan. Ada nih, bukan, bukan, bukan. Bukan gua.